Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu, kae ʻatā ke fakamafola hangatonu atu ʻi he ʻaho ni ʻa e malanga fakamanatu ʻo e taʻu 73 ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Ko e ʻaho ni ko e ʻaho mahuʻinga ia. Pea neongo ʻa e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻoku fehangahangai pea mo e māmani, ka ʻoku kei ʻuhinga mālie pē ki he tokotaha Siaʻatoutai kotoa pē, pea naʻa mo e kāingalotu kotoa pē ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻa e fakamaʻunga ʻa e kaveinga folau ʻo e taʻu 2021 ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai, ko e hūfanga, ʻi he 46 ʻo e ngaahi Saame, ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu mo ha mālohi, ko e tokoni ʻi he mamahi ʻo mātuʻaki ofi. Ko e polokalama fakamanatu ʻo e taʻu 73 ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai, naʻe fokotuʻu he taʻu 1948 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, taʻu 2021, kakato ia e taʻu 73 ʻo e Kolisi. Ko e tangata malanga ʻo e ʻaho ni, ko e Palesiteni pē ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. ʻOku langimālie e ʻaho ni, havilivili mokomoko ʻa hono ʻea mei Nafualo, pea ulo lelei mai ʻa hono laʻā. Pea kau fakataha atu ʻa e Kolisi, pea mo kinautolu kotoa pē kuo nau tefua mai ki he ʻapi ni, ke kau fakataha ʻi he malanga fakamanatu ʻo e ʻaho ni. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni, ko e ouau ʻo e malangaʻi ʻo e ʻaho, ko e Temipale Tapu, ʻe fai pē ia he Kolisi Lolotonga, tataki pē ia ʻe he faihiva ʻo e Kolisi ko Lotu Kalafi Siuhengalu. Ui ki he lotu ko Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, Palesiteni pē ia ʻo e Siasi. Himi ʻuluaki, 493, veesi ʻuluaki, tolu, nima mo e ono. Ko Faifekau Tuʻinauvaia Saeli, ko e faifekau mālōlō ia. Lotu ʻe tataki ia ʻe he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Lotu ʻa e ʻEiki, fakahoko pē ia he Kolisi Lolotonga. Lēsoni ʻuluaki, ko e 111, 111 ʻo e ngaahi Saame. ʻE lau atu ia ʻe he hoa ʻo e Sekelitali Lahi mālōlō ʻo e Siasi, ko Lesieli Fonua. Hiva fakavaha lēsoni, fakahoko pē ia ʻe he faihiva ʻo e Kolisi, Lotu Kalafi Siuhengalu, pea mo e Kolisi Lolotonga. Ko e lotu maʻa e kau fehikitaki kotoa pē kuo nau kau foʻou mai ki Siaʻatoutai, kau ai pea mo kinautolu ʻi Kolotapu, pea ʻe fakahoko pē ia he Palesiteni ʻo e Siasi. Lēsoni hono ua, Sione vahe 4, veesi 7 ki he 26. Sione vahe 4, veesi 7 ki he 26. ʻE lau atu ia ʻe Faifekau Mele Malinga Mausia, faifekau ia ʻo Nukunuku. ʻE fakahoko pea mo e ʻanitema he Kolisi Lolotonga pē. Lotu fakafetaʻi ʻo e ʻaho, ʻe fakahoko atu ia he Palesiteni mālōlō ʻo e Siasi ʻo Tonga, ko Faifekau Toketā Feke Mafi. Himi hono ua, ko e 404, veesi ʻuluaki, ua mo e fā. ʻE lau atu ia he faifekau mālōlō, Faifekau Viliami Tuʻakoi. Malanga ʻo e ʻaho, ʻEiki Palesiteni pē ʻo e Siasi, Faifekau Tēvita Koloaʻia Havea. Himi tuku 632, veesi ʻuluaki, ua, fā mo e ono. ʻE lau atu ia ʻe Faifekau Taniela Manu, ko e faifekau pule mālōlō ia ʻo e Vahefonua Tongatapu. Hoko atu ki he kelesi, pea mo e fasi fakafonua, tataki pē ia ʻe he faihiva, pea mo e kau hiva ʻo e Kolisi Lolotonga. Ko e lava ia ʻa e polokalama ki he ouau malanga ʻo e ʻaho ni, mau talitali lelei pea talitali fiefia ai pē kimoutolu hono kātoa. tau kau fakataha ʻi he ouau malanga ʻo e ʻaho ni. Ka ko e ʻaho ʻoku maheni pē ia pea mo e kau kolisi tutuku kotoa pē, kae ʻumaʻā e kāingalotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻI ʻAhokosi ʻa e fakahoko ai ʻa e malanga fakamanatu ʻo e kolisi ko Siaʻatoutai. Pea ko eni ʻoku tau kau fakataha ai he ʻaho ni, talitali lelei kimoutolu hono kātoa, moutolu ʻoku fanongo letiō mai mei he ngaluope, kae ʻumaʻā e ngaahi ʻotu motu pea aʻu mai ki Tongatapu ni. Mo kitautolu kātoa ʻoku tau faingamālie, ʻoku ʻikai te tau fononga ki ha feituʻu, tau ʻi ʻapi pē, fakaafeʻi loto māfana atu kimoutolu ʻe heʻetau letiō 87.5 FM, ʻo ʻoatu hangatonu ʻi he ngalu ʻea kae ʻumaʻā ʻa e peesi Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting, ke tau kau fakataha ai ʻi he malanga ʻo e ʻaho ni. Lava e konga ʻuluaki, ʻoku ʻi ai mo e konga hono ua, pea ʻe hoko atu ia ki he holo Sione mo Sālesi Wesley. Mau fakatauange pē ʻoku aʻutaki lelei atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe. Neongo ko e ʻaho moʻumoʻua eni, ko e ʻaho Tokonaki, ko e ʻaho fakamāʻopoʻopo ia ʻo e ngaahi fatongia kotoa pē, tautautefito ki he ngaahi ngafa fatongia ʻo e ngaahi faʻē ʻi ʻapi, kau ai pea mo e ngaahi tamai, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia teuaki ʻo e ʻaho Sāpate. Ka neongo kotoa ia ʻoku malava lelei pē ke ʻoatu ʻi he ngalu ʻea kae ʻumaʻā ʻa e peesi Facebook, lava pē ʻo mamata hangatonu mai ʻi hoʻo telefoni ʻi ha feituʻu pē te ke ʻi ai. Pea lava pē ʻo toʻotoʻo hoʻo letiō ke ke fononga pē mo ia ki ha feituʻu ʻoku faingamālie ke ala fanongo mai ai ki he polokalama malanga fakamanatu ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻaho ni foki ʻoku kakato ai ʻa e taʻu ʻe 73. ʻOku ʻikai ko ha taʻu siʻisiʻi ia ʻe fonongaʻia mai ʻe he kolisi ni. Teuʻi ai e kau faifekau, kae ʻumaʻā e kau sētuata, ʻa kinautolu ʻoku nau tokoni pea poupou fika ʻuluaki kia kinautolu e kau faifekau ʻo e ngaahi potungāue pea mo e ngaahi siasi. Pea ʻoku fakalanga manatu koeʻuhi ko kinautolu naʻa nau kamataʻi mai ʻa e ʻapi ni pea tā ʻa e fihi. Ka ʻoku kei lanu mata pē ʻa e toa ko ʻetau kei kau pē, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi fakamatala ʻiloa ʻo e ʻapi ni ʻoku ʻikai puli ia ʻi ha Tonga. Ka ʻoku tāʻemālie ʻa e kolisi ʻi he ʻaho ni ʻi he faingamālie kuo fakatūʻuta lelei kitautolu ki ai ʻe he ʻEiki. Maau ʻa e tangata malanga, ka ko e ʻEiki Palesiteni ʻi he tuʻunga malanga, Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, ʻAlifeleti ʻAtiola, kae ʻumaʻā hono hoa, pehē ki he kau tiuta lahi, Visa Vakalala Taufuʻi, kae ʻumaʻā ʻa e kau faifekau mālōlō, kae ʻumaʻā honau ngaahi uaifi, pehē ki he kau faifekau tokolahi ʻoku nau kau fakataha mai pea mo e kolisi lolotonga, pehē ki he faifekau failēsita ʻo e kolisi, pehē ki he tokoni puleako, Paula Onoafe Lātū, failēsita ko Sioeli Kavafolau Vaipulu, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau kei ʻi he ʻapi ni, kau fakataha ʻi hono fataki e fatongia mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku langimālie e meʻa kotoa pē mei he ʻapi ko Nafualu, ko hono lea ko e fakafetaʻi pea mo e fakamālō, tuku kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi taupotu ʻi he fakahoko ʻa e ʻamanaki ko eni neongo naʻe toka pea mei he kuohili, ka ʻi hono fakatūʻuta lelei ʻe he ʻEiki ʻa e ʻamanaki ko ia, pea ʻoku fonu ʻa e loto ʻo e taha kotoa pē, tautautefito kia kinautolu ʻoku nau kau foʻou mai he taʻu ni, taʻu ʻuluaki he Kolisi ko Siaʻatoutai. Mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau fakaʻosi ʻa e ako ʻi he taʻu ni, mo kinautolu ʻoku nau kau foʻou mai ki he ʻapi ko Kolotapu, hoko atu ai ʻa e polokalama ako taʻu taha ʻi he kolisi ni, pea toki hoko atu ai ngāue ki he ngaahi potungāue. Kae kehe ko e fakamatala ʻo e ʻapi ni, ngaahi fāmili tokolahi ʻoku nau ʻi he Kolisi ko Siaʻatoutai ʻi he taʻu kotoa pē. Hū atu ki tuʻa ʻa e ngaahi fāmili, tokolahi ʻo hoko atu ʻa e ngāue pea mo e fai fatongia ʻi he ngaahi potungāue kuo ui kinautolu ki ai, ka ʻoku ʻikai tuku ʻa e tānaki mai ʻo e kakai kuo ui ʻe he ʻEiki ke nau lava mai, teu tangata kuo fai ʻe he kolisi ni, pea moʻoni pē ʻa hono kakala kuo fakataumuʻa ʻaki ke kelesiʻia mo Kalaisiʻia ʻa e langa ʻoku fai mei taimi ke aʻusia ʻa e ʻitāniti ʻo e moʻui taʻengata. Kei fakahoko pē ʻe he kolisi lolotonga ʻa e hiva talitali ki he taimi kamata ʻa e ouau malanga ʻo e pongipongi ni. Ngaahi miniti siʻi mei heni kuo kamata ʻa e ouau malanga. Ko kinautolu kotoa pē ʻoku nau fakahoko hono lau ʻo e ngaahi himi kae ʻumaʻā e ngaahi lēsoni ʻo e malanga fakamanatu ʻo e taʻu 73 kuo nau ʻosi maau kātoa ʻi he taumuʻa ʻo e temipale ʻi Seatoutai Nafualo ʻi he taʻu 2021. Neongo ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku ne kei kāpui ʻa e ngaahi fonua lahi ʻi māmani. Fakafetaʻi ko e lea ia ʻoku fai ʻe he Tonga kotoa pē, ʻa ʻetau kei hao, ʻa ʻetau kei malu, ʻa ʻetau kei ʻinasi ʻi he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua pea mo ʻene tauhi, kuo fai maʻa e faʻahinga ʻo e tangata pea lave monūʻia ai hotau kei fonua ni. Ko e fakafetaʻi ia ʻoku heʻaki pea mei he loto mo e moʻui ʻa e taha kotoa pē ʻi he kei fakataulama ʻe he ʻOtua ʻa e hala fononga, neongo ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku ne kāpui ʻa e māmani. Mau fakatauange pē ʻoku hoko pē ko e tāpuaki kiate kitautolu hono kātoa mei he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku mou fanongo letiō mei ai. Tautefito kiate kitautolu ʻi Tongatapu ni, vahe hahake, vahe hihifo, mo kimoutolu ʻoku mou kei feinga mai ke mou aʻu mai ki Nafualo, koeʻuhi ko e malanga fakamanatu ʻo e taʻu 73 ʻo e kolisi ʻi he ʻaho ni. Toe ʻa e ngaahi miniti siʻi pē pea toki kamata, kei faingamālie pē kiate kimoutolu ʻoku mou kei feinga ke mou aʻu mai ki Seatoutai ʻi he pongipongi ni. Ka ʻoku mahino pē ʻa e neongo e ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ka ʻoku mahino pē ʻa e kei manakoa pea mo hono kei toutuʻua ʻa e ʻapi ni ʻe he kakai Tonga tokolahi, pea ʻoku tau tui ʻoku kiʻi motuhia ʻa e folau mai ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nau angamaheni ʻoku fakahū mai ʻa e tokolahi mei he ngaahi fonua lahi ʻi tuʻapuleʻanga, tatau pē ʻi Fisi kae ʻumaʻā Haʻamoa, aʻu atu ki Nuʻusila pehē ki ʻAositelēlia, mo e ngaahi fonua kotoa pē ʻi tuʻapuleʻanga. Ko e niʻihi tokolahi ʻoku fakahū mai kinautolu he taʻu kotoa pē ki he kolisi ni. Ka ʻi he tuʻunga ʻo e ngaahi faingataʻa ʻoku tāpuni ai ʻa e ngaahi kauʻāfonua, pea ʻoku kiʻi malona ai ʻa e folau mai ha niʻihi ki Tonga ni. Ka ʻoku kei manakoa pē ʻa e niʻihi ʻo kitautolu ʻoku tau maʻu taimi, pea ʻoku tau maʻu faingamālie ke kau fakataha pea mo e kolisi ko Seatoutai ʻi hono teuʻi ʻa e kau tangata, kae ʻumaʻā ʻa e kau tikonesi ʻoku nau hū mai ki he kolisi, ke nau hū ki tuʻa ʻo fakahoko ʻa e fatongia pea mo e ngāue maʻongoʻonga lahi pea ʻoku feʻunga ʻa e ngāue mahuʻinga ko eni pea mo e kuonga faingataʻa pehē ni pea mo e taʻau ʻo e māmani ʻoku tau lolotonga fonongaʻia ni. Ka ko ʻetau folofola pea mo e Tohi Tapu ʻoku kei fakamaʻunga ki ai ʻetau lotu mo ʻetau ngāue ʻi he ʻOtua mo Tonga, ko ia ʻa hotau tofiʻa. Maau ʻa e niʻihi ʻo kinautolu e kau faifekau nau hū foʻou mai ki Kolotapu, nautolu ʻoku nau ʻi he taumuʻa ʻo Saione Motuʻa, kau faifekau, kae ʻumaʻā honau ngaahi uaifi pea ʻamanaki ke fai e lotu fakatapui ʻo kinautolu kuo nau kau foʻou mai ki he kolisi ni. Pea pehē ki he tokoni puleako, pehē ki he puleako e kolisi, Henelī Taliai Niumeitolu, Pehē ki he Tokoni Puleako, Paula Onoafe Lātū, pehē ki he failēsita mo e kau faifekau tokolahi kuo nau kau mai ki he Kolisi ko Siaʻatoutai. Ko e tā fakaʻosi eni ʻi he malanga ʻo e pongipongi ni. Ka ʻilonga ia te ne inu mei he vai te u ʻatu ʻe au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne toe fieinua ʻo taʻengata. Ka ko e vai te u ʻatu kiate ia ʻe au, te ne tupu ʻi loto he tokotaha ko ia ko e matavai mapunopuna hake ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Ke tau lotu. Hāʻele mai ʻo fakatapui hoʻo folofola, ke fakaivia ʻaki ʻa e fatongia ʻoku mau ʻi heni, ke fakamanatu e taʻu 73 ʻo e ngāue ko eni ʻa e Siasi ʻi he Kolisi ko Siaʻatoutai. Tuku ke māfana homau loto he ngaahi hiva kae ʻumaʻā hoʻo folofola, kae pehē ki he feohi ʻoku mau fai he ʻao ʻo e ʻAfiona, ʻi he ʻaho ni pea fai maʻu ai pē, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki folofola himi ʻetau malanga fakamanatu taʻu 73, Kolisi ko Siaʻatoutai, ko hono 493. 493, ke tau hiva. ʻOku ʻi ai ha keliʻanga, siliva, koula, ʻemalata, ngaahi meʻa mahuʻinga. Ka ko e fē nai ʻa e fonua ʻe maʻu ai ʻa e koula tuʻukimuʻa, ʻa e poto moʻonia? Tali ʻikai pē ʻa natula, ʻa e manu mo e manupuna, ʻa e meʻa moʻui kotoa. ʻE ʻuʻulu mai he tahi na, fafana hifo he ʻatā, ʻikai te mau ʻiloa. nofo ʻapasia mai, ko hono hala ia. Pea ko e faʻa liʻaki ē ʻa e ngāue kovi fulipē ʻa e poto moʻonia. Tuku ke pule ʻa māmani heʻene ngaahi meʻa masani, ʻa e poto pē ʻo taimi. ʻA ʻaku pē ʻa e poto ni, ko e afe ai pē mei he kovi, mo e nofo ki he ʻEiki. ʻOku kātaki ʻo meʻa hifo. Punou ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ko e Tuʻi koe ʻo e ʻunivēsi, poto mo aoniu. Ko e aoniu mo e fakaleveleva ʻa e ʻAfiona, ʻoku hā pē ia ʻi he langi kuo mafolona, pea mo e ngaahi nāunau ʻo e ʻunivēsi. Ko e poto ʻo e ʻAfiona, ʻoku talanoa ki ai ʻa e punake ne mau fasi. ʻOku feʻekenaki ia ʻe natula, ʻa e funga ʻo e fonua mo e ʻataʻana, pea mo lolofonua, pea nau tali ʻikai mai. Ka ko e poto moʻonia, ko e ʻapasia ki he ʻAfiona. Pea ʻe haʻao ki ai ʻa e ʻunivēsi, pea haʻao ki ai mo e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e tuʻu ʻa e akoʻanga ni, ke tataki ʻa e tangata pea mo e fefine, ke ʻilo ʻa e poto moʻonia, ʻa e ʻapasia ki he ʻAfiona, mo e afe pea mei he kovi, pea mo e nofo ki he ʻEiki. Mau lotu ʻEiki, pea mo e loto ʻapasia ki hoʻo ʻAfio, he ʻoku mahino ʻa e fotu mo mahiki hake ʻa e ʻAfiona. Ko e kau angahala pē kimautolu, ko e meʻa vaivai, pea ʻoku mau afe ngofua pea mei he ngaahi hala ʻoku totonu ke mau fou ai. Kae fakafetaʻi muʻa, ko ʻemau feinga atu ki he ʻitāniti ʻo e ʻAfiona, ʻoku ke tokonaki pē ha founga maʻamautolu. Feilaulau tā tuʻo taha naʻe fai ʻe ho ʻAlo, pea mau kumi ai ke Kalaisi ia ʻa ʻemau moʻui. Pea ke tokonaki ai ha kelesi maʻamautolu, ke kelesi ia ʻa ʻemau ngaahi ngāue. Pea te mau fononga pea mo e Kalaisi ia, pea mo e kelesi ia. ke fakanāunau ʻaki kimautolu heʻemau langa ʻoku fai ki ʻitāniti. Ko e ʻaho ni, kuo mau fakatahataha mai ki he Saione ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai, ʻo mau lōnuku ʻi ho ʻao ke fai ʻemau fakafetaʻi fiefia. Koeʻuhi ko e ngāue ko eni kuo tokonaki ʻe he ʻAfiona, kuo lau ai ki monū ʻa e fonua ʻi he ngaahi toʻu tangata mo e ngaahi toʻu fefine, pea mo e kakai kuo teuʻi pea mei he ʻapi ni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi atu ai ki hoʻo ʻAfio. ʻEiki, ko e fuʻu koloa lelei ʻoku tuku he ʻapi ni, ʻoku tō mo liliu mai ʻa e ngaahi toʻu tangata ke tau fetuku ha lelei. Ka ko e lelei, ko e ʻAfiona pē ia. Pea ʻoku mau fakafetaʻi fiefia ai ʻEiki ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku tala mai ko hoʻo ngaahi fekau ʻoku taʻeliliu, ko e ngaahi fekau ʻa e ʻAfiona ʻoku tuʻu holoaki, ko e ngaahi fekau ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻosi ʻasivi. Pea ʻoku māʻolunga, pea ʻoku hakule ki ai ʻa kinautolu ʻoku manako ki ai. Ko e vai moʻui ʻa e ʻAfiona, mo fai ʻaki ʻa e ofongi ʻo e pongipongi ni. Ko e vai ia ke mau toutou utu ai, pea mau nofo maʻu ai, pea fakafeau ai ʻa e fuʻu fieinua ʻoku nofo ʻi homau lotolotonga. ʻEiki ʻafeitaulalo, tāpuaki mai ʻa e fakatahaʻanga ni. Ko e koloa folofola kuo teuteu ʻe hoʻo tamaioʻeiki, ke fakakoloa ʻaki ʻa e feohiʻanga ni, pea mo maʻu tāpuaki ai ʻa e ʻaho ʻo e taʻu 73 ʻo e kolisi, ʻoku mau lotu atu ʻEiki, tuku ke lotolotoi ai ho Laumālie. ʻOku meʻa heni ʻa houʻeiki, Faivaola mo Haʻa Matāpule, meʻa heni ongo Palesiteni mālōlō, kae ʻumaʻā e kau taki lotu, ko e puleako, kae ʻumaʻā e tokoni, tiuta lahi mo e kau ngāue. ʻOku ʻi heni pea mo e kau tutuku, pea ʻoku mau lotu atu ʻEiki. Ko e toenga ʻo e hiva mo e lotu, mo e ngaahi ngāue kotoa pē ʻo e ʻaho, ʻEiki, tuku ke mau ongoʻi kotoa ai pē ʻoku lave māfana mai hoʻo ʻofa, pea fakainu ai kimautolu pea mei he vai ola ʻo e moʻui. ʻEiki ʻafeitaulalo, tali ʻa ʻemau feilaulau fakafetaʻi ni, pea mo e pongipongi ʻoku hake atu, ko ʻemau ngaahi tōnounou, ʻoku mau piki atu pē ki ho fuʻu ivi, ʻo mau mālohi noa ai. Pea ke muʻomuʻa ʻo taki ʻemau fononga, ka mau muimui atu ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. folofola fakakoloa ʻo e ʻaho ni, ʻa e taʻu 73 ʻo e Kolisi Siaʻatoutai, ʻoku mei he 111 ʻo e ngaahi Saame, ʻa ia ko e peesi 695. Mou kātaki, tau fakahoko pē he founga maheni. Saame 111. Haleluia! Te u fakafetaʻi kia Sihova ʻaki hoku loto kotoa, ʻi he kautaha angatonu mo e fuʻu fakataha. Ko e koto ngeia mo langilangi ʻa ʻene faianga, pea ko ʻene totonu ʻoku tuʻu ʻo taʻengata. Kuo ne foaki kiki kia kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia, te ne manatu ai pē heʻene fuakava. Ko e koto moʻoni mo fakakonisitūtone ngaahi ngāue ʻa hono nima, ʻoku ʻosia sivi ʻene ngaahi fekau kotoa. Kuo ne tuku atu ki hono kakai ha fakamoʻuiʻanga, kuo ne tuʻutuʻuni ʻene fuakava ke taʻengata, ʻoku tāpuhā mo ʻapasia hono huafa. Ko e kamataʻanga ʻo e poto, ko e ʻapasia kia Sihova, ko e fakakaukau poto ʻiate kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi fekau, ko e fakamālō kiate ia ko e meʻa taʻengata. Ko e hiva fakavahālēsoni eni fakahoko pē ia ʻe he faihiva ko Lotu Kalafi Siuhengalo pea mo e Kolisi Lolotonga. Mau fakatauange pē ʻoku aʻutaki lelei atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe tau lolotonga kau fakataha. Tapu atu, Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, ko e tangata malanga ʻo e ʻaho. Kole atu pē muʻa e faingamālie ko eni, fakakakato ai ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e fehikitaki ʻa e konifelenisi ki he Kolisi Fakateolosia Tohi Tapu ko Siaʻatoutai. Ko e puleako, Faifekau Toketā Heneli Taliai Niumeitolu. Tokoni puleako, Dean of Study, Faifekau Toketā Paula Noafe Lātū. Failēsisitā mo e tauhi polokalama ako, Faifekau Akoako mo ʻAhiʻahi, ko Faifekau Toketā Sioli Felekoni Kamafolau Vaipulu. Ko e Fale Mīsini, Faifekau Paula Pongi. Nautolu ʻa e hū foʻou ki Kolotapu, ʻAokosi 2021. Liliō Fakavā, Tēvita Māpili ʻIsoa, Kusitafu Fisiʻihoi, Mōsese Tupoumoa, Sitaleki Fīnau, Samiuela Taungākava, Sitenitoni Palu, Lesieli Huavailiku Niu, Filifono Veleika, Tēvita Kava ʻAifiafi Mone, pea mo Malakai Tavalea. Sētuata Fakakonifelenisi ki Tapuao, ko Sione Talalima. Kātoa ia ʻo e kau fehikitaki ki he kolisi ʻi he taʻu ni. Halamalu Faingaʻa Maʻasi, pea mo Tēvita Loniseni ʻOkusi. Kole atu ki he Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, fai ʻa e lotu. Mālō. Ke tau fai e lotu maʻa e kau fehikitaki ni. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, fiefia lahi homau loto ke fai e lotu makehe ko eni, ʻi he kole ki he ʻAfiona ke mafao mai ho toʻukupu māfimafi ʻo fai honau tāpuekina. Ko e tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki kuo fai honau teuteuʻi, pea mo nau tali koau ki he ʻAfiona ke fai hoʻo fekau, ke ʻave hoʻo folofola. Ke hangē ko hoʻo fekau, mou ō ki māmani kotoa, ngaohi e kakai kotoa pē ko ʻeku kau ako, papitaiso kinautolu huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻe au, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Pea ko hoʻo folofola ko e Tohi Tapu. Pea kuo ʻosi fakatapui mei he takafi ko ē ki he takafi ko ē, koeʻuhi ke moʻui ʻaki hoʻo folofola, ke fakamoʻui laumālie ʻo e kakai kotoa pē te nau ʻave ki ai hoʻo fekau. Pea ko e hā e feituʻu te nau fai fatongia ai, ʻi he lea, ʻi he ngāue, ʻi he ʻulungaanga, ʻi he fakafeohi, pe ko e faikava, pe ko e tuitui, pe ko e hā e fatongia ʻoku nau fai, ke hā ai pē lāngilangi ʻo e ʻAfiona, ke kelesiʻia mo Kalaisiʻia e meʻa kotoa pē. ʻIo, he koeʻuhi ko Kalaisi kuo ʻosi fakatapui ki he ngaahi ngāue lelei kotoa pē. He ko e Mīsaia ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, kuo ʻosi pani kinautolu ke fai e ngāue ʻa e ʻAfiona, ke ʻave hoʻo folofola ki māmani, ke Kalaisiʻia mo kelesiʻia, ʻo hangē ko e ngāue ʻoku fai ʻe Paula. Tuʻutuki au mo Kalaisi he kolosi, moʻui ʻoku ou fai ʻoku ʻikai ke kei ko au, ko Kalaisi ʻatā. Pea Laumālie ko ia ʻEiki ke nau Kalaisiʻia mo kelesiʻia, ʻave hoʻo folofola ki māmani kotoa pē, ʻo ʻikai ko Tonga ni pē. ʻEiki fakamolemole, tāpuakiʻi kinautolu, tāpuakiʻi mo e Palesiteni Malanga, fakakoloa te ne fai hono tokoniʻi ai pē kinautolu, mo kimautolu kotoa pē, ke mahino ʻoku mau fetākinima. Ke mahino ʻoku mau fai pē fekau pē taha ʻa e ʻAfiona, ke ʻave hoʻo fekau ki māmani hono kotoa, ke fakamoʻui laumālie. ʻEiki, ʻoku mau kole fakamolemole atu ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē, talamai ʻoku puli. Ka ko e kelesi ʻa e ʻAfiona ʻoku ne tokoniʻi kimautolu, ke hangē ko hoʻo folofola, mou ō ki māmani kotoa pē ʻo e ngaahi kakai, te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻe au ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻI he Laumālie ʻoku ne hanga ʻo fakalotolahiʻi kimautolu ke mau ʻave hoʻo folofola. He koeʻuhi ko koe e hala mo e moʻoni mo e moʻui. ko e matapā ki he moʻui taʻengata. Pea mahino leva tā ko e pekia ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga, ko e matapā ki he moʻui taʻengata, ke kau he kau teunga hina. Pea ke teuʻi kimautolu ke hangē ko e lea kuo fai ʻe Paula ʻi Kolinitō. Ko e tokāteline ʻo e kolosi ngali vale ʻikai fakatau ki mala. ʻIkai fakatau ki he moʻui, ko e ivi ʻa e ʻOtua ngāue mai ke fakamoʻui. Kamata e tui, ko e tui, māʻoniʻoni, moʻui he tui. Ko e siʻoku kāinga ʻofaʻanga mo ngaahi kakai kotoa pē ʻoku kau ako papitaiso kinautolu, koeʻuhi ke mau moʻui. Fai e ngaahi meʻa ʻoku ke fekau, ʻEiki, tāpuakiʻi kimautolu ke kakato kātoa ai pē e fekau ʻa e ʻAfiona. Ke ʻave hoʻo fekau ke fakamoʻui laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lotu fakatapu ia ʻo e kau fehikitaki ki he Kolisi ko Siaʻatoutai, fakahoko atu ʻe he Palesiteni Mālōlō ʻAlifeleti Malakai Mone. Ko e folofola hono ua ʻo e malanga fakamanatu ʻo e ʻaho ni, ʻoku toʻo ia mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Sione, 4 ʻo e vahe, te u kamata lau mei he 7 ʻo e konga, ʻo tuku ki he 26. Sione vahe 4, veesi 7 ki he 26. Hā ia he peesi 125, 126, Fuakava Foʻou. ʻIloange naʻe haʻu ha fefine ko e Samēlia ke ʻutu vai. Pea pehē ʻe Sīsū ki ai, ʻE, mai siʻaku inu. He ko ʻene kau ako kuo ʻalu hake ki he kolo ke fakatau meʻakai. Pea lea ai ʻa e fefine Samēlia kiate ia, Ko e toe talainu hā ia kiate au, ka ko e Siu koe, pea ko e fefine Samēlia kita? He talaʻehai ʻoku ʻuhi ha Siu ki ha Samēlia. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne meʻa ki ai, Ka ne ke ʻilo ʻa e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, pea naʻa ke ʻilo pe ko hai ia ʻoku ne pehē atu, ʻOmi haku inu, pehē ko koe ke ke fai ʻa e kole kiate ia, pea kuo ne ʻatu ha vai moʻui. Pea lea ai ʻa e fefine kiate ia, ʻEiki, ʻoku ʻikai haʻo meʻa ke ʻutu ʻaki, pea ʻoku loloto ʻa e luo, pea mei fē ai hoʻo maʻu ʻa e vai moʻui na? Pea ko e lahi koā koe ʻi heʻetau kui ko Sēkope, ʻa ia naʻa ne tuku mai kiate kimautolu ʻa e vai ni, pea naʻe inu mei ai ʻe ia mo hono ngaahi foha, pea mo ʻene fanga manu? Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne meʻa kiate ia, ʻA, ko ia kotoa pē ʻoku inu mei he vai ko ena te ne toe fieinua. Ka ʻilonga ʻa ia te ne inu mei he vai te u ʻatu ʻe au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne fieinua ʻo taʻengata. Ka ko e vai te u ʻatu kiate ia ʻe au, te ne tupu ʻi loto he tokotaha ko ia ko e matavai mapunopuna hake ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Pea lea ʻa e fefine kiate ia, ʻEiki, foaki mai ʻa e vai ko ia kiate au, koeʻuhi ke ʻoua ke u fieinua, pe ongosia mai ki heni ke ʻutu. Pea meʻa ʻe ia ki ai, ʻAlu ʻo ui mai ho husepāniti, pea haʻu ki heni. Pea tali ʻa e fefine ʻo pehē, ʻOku ʻikai siʻaku husepāniti. Pea pehē ange ʻe Sīsū, ʻOku moʻoni pē hoʻo lea na, ʻoku ʻikai te maʻu husepāniti. He naʻa ke maʻu ha husepāniti ʻe toko nima, pea ko e tangata ʻoku ke maʻu ni, ʻoku ʻikai ko ho husepāniti, ko e moʻoni hoʻo lau ko ia. Pea lea ki ai ʻa e fefine, ʻEiki, tā ʻoku ou vakai ko e palōfita koe. Ko ʻemau ngaahi kui naʻa nau fai ʻenau lotu ʻi he moʻunga ni. Ka ko kimoutolu ʻoku mou pehē, ko Selusalema pē ʻa e potu totonu ke fai ai e lotu. Pea lea ki ai ʻa Sīsū, ʻE fefine, tui mai kiate au, ʻoku ʻunu mai ha taimi, ʻa ia ʻe ʻikai te mou toe fai ʻi he moʻunga ni, pe ʻi Selusalema, hoʻomou lotu ki he Tamai. Ko kimoutolu ʻoku mou lotu ki he meʻa ʻoku ʻikai te mou ʻilo ki ai. ʻOku mau lotu kimautolu ki he meʻa ʻoku mau lau ʻiloʻi. He ʻoku mei he kakai Siu ʻa e fakamoʻui. Ka neongo ia, ka ʻoku ʻunu mai ʻa e taimi, ʻio, ʻoku hoko ni, ʻa ia ko e kakai ʻoku lotu moʻoni te nau fai ʻi laumālie fai ʻi moʻoni ʻenau lotu ki he Tamai. He ko e Tamai foki ʻoku ne kumi ʻa e faʻahinga ko ia, ʻa kinautolu ʻoku mātuʻaki lotu kiate ia. Ko e ʻOtua ko e Laumālie. Pea ko kinautolu ʻe hū kiate ia, kuo pau ke nau fai ʻi laumālie pea fai ʻi moʻoni ʻenau hū. Pea lea ʻa e fefine ki ai, ʻOku ou ʻilo ʻoku haʻu ʻa e Mīsaia, ʻa ia ʻoku ui ko Kalaisi. Ka toki haʻu ʻa e tokotaha ko ia te ne fakahā kiate au ʻa e meʻa kotoa pē, kotoa pē. Pea folofola ai ʻa Sīsū kiate ia, Ko au ia ʻoku lea kiate koe. ʻĒmeni. Ke tau fai lotu ʻo fakafetaʻi, koeʻuhi ko e aʻusia ʻe he Kolisi ko Siaʻatoutai ʻa e 73 taʻu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ʻe ʻOtua Māfimafi, ka ko ʻemau Tamai, mohu ʻaloʻofa ange fau ʻa e ʻAfiona. ʻA koe ko e Hau ʻo e ngaahi hau, ʻa koe ko e Tuʻi Langilangi. Ko e ʻOtua taʻetupu, ka ko e Tamai taʻengata. ʻOku ke ʻafio ʻi he taukakapa ange fau, ka ko Tokaimaʻananga, ko ʻImanuela ho huafa. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e pongipongi ni. He ʻoku ke ʻia kimautolu, talu hoʻo ʻi he Kolisi ko Siaʻatoutai, mei hono kamataʻanga, ʻi hono lolotonga hono ngāueʻi, ʻo aʻu ki he ʻaho ko eni, ko hono 73 taʻu, ko koe ia. Ko koe ia naʻa ke kamataʻi ʻa e ʻapiako ni. Ko koe ia naʻa ke fokotuʻutuʻu ʻa e ʻapiako ni. Ko koe ia naʻa ke meʻangāueʻaki siʻi kau tangataʻeiki faifekau ke fatu pea ngāueʻi ʻa e ʻapiako ko Siaʻatoutai. Pea ko ʻemau lea pē ia, fakafetaʻi ʻe ʻOtua, hoʻo ʻofa mo hoʻo tokoni. Naʻe toka ʻi ho finangalo ke fokotuʻu ʻa e ʻapiako ko Siaʻatoutai. Pea neongo ko e kiʻi taʻu pē eni ʻe 73, ka ʻoku mau tui naʻe ʻi ho finangalo talu mei he kamataʻanga ʻo e maama ko eni, hoʻo fakaʻānaua ke fokotuʻu ʻa e ʻapiako ko eni, ke teuʻi ai e kakai ʻo e fonua, koeʻuhi ko hoʻo kaveinga fisifisimuʻa ke mau aʻusia ʻa ʻitāniti pea mo e moʻui fiefia ʻo e ʻapi ko hēvani. Naʻa ke fekauʻi ʻa e kau papālangi, ko e kau faifekau misinale, ke nau afea ʻa e kiʻi foʻi piliotea Tonga, pea nau fokotuʻu ai ʻa e ʻapiako ni. Neongo ko e kau muli, ka ko e kau sevāniti pē ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke fakalotoa ʻa e kau tangataʻeiki faifekau ni ke nau fokotuʻu hono kaveinga ʻo e ʻapi ni, ke fakasino ai ʻa ʻenau langa mo ʻenau fononga mei taimi ki ʻitāniti. ʻOtua, mau fakafetaʻi, pea ʻoku mau fakamālō atu hono fakahoko ai ʻa e kaveinga mo e moto fisifisimuʻa, ke langa ʻa Tonga, ke langa e tangata mo e fefine, ke nau aʻusia ʻa ʻitāniti. Pea ko e koloa ke fai ʻaki ʻenau langa ko Kalaisi, pea mo ʻene kelesi. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ʻi ha koloa mahuʻinga pē. Naʻa ke fakafinangaloa e Taʻahine Kuini ʻofeina, Kuini Sālote Tupou Tolu, ke ne fakahuafa e ʻapiako Kolisi ko Siaʻatoutai, ke fakasino ai pea fakafōtunga ai ʻa e toutai tangata ʻe fai ʻe kinautolu ʻe teuʻi mei he ʻapiako ko eni. Taʻu eni ʻe 73 mālō mo e sia ʻo e moʻui ʻa e kau tangata mo e kau fefine, ko e kau sevāniti ʻa e ʻAfiona. Pea kuo ʻaonga ʻenau ngāue ʻi Tonga mo Mulina foki. Pea kuo ʻi ai e niʻihi kuo nau siʻi muʻomuʻa atu. ʻI ai e niʻihi ʻoku mau kei kaungā pilikimi ke kei hapai mo fataki ʻa e kaveinga māʻoniʻoni ʻemau langa ʻoku fai ʻi taimi, taumuʻa taha pē ki ʻitāniti. ʻOmi ai pea mo e kaveinga ʻo e taʻu ko eni. Ko homau hūfanga ʻoku taha mātē pē ko e ʻAfiona pē. Ko e hūfangaʻanga ia ʻo e ʻapiako ko Siaʻatoutai. Ke ʻilonga ha fatongia ʻoku ui ki ai ʻa e kau tangata mo e kau fefine ʻo Siaʻatoutai, ʻoku ʻikai ke nau falala ki honau poto. ʻOku ʻikai ke nau falala ki hanau ivi. Ko koe pē ʻe ʻOtua. Ko koe pē ʻe ʻOtua ʻa honau hūfanga. ʻI ha potu pē te nau ʻi ai. Kuo ʻi ai e kau tangataʻeiki kuo nau hoko ko e kau sētuata ʻi he ngaahi kolo, ʻi he fanga kiʻi motu. Kuo ʻi ai e ngaahi kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki kuo nau hoko ko e kau faifekau. Kuo ʻi ai e niʻihi kuo nau aʻusia e ngaahi lakanga ki ʻolunga ʻo e siasi. Sekelitali Lahi, kuo aʻu e kau tangataʻeiki ki he lakanga ʻo e kau tangataʻeiki palesiteni. Ko ʻemau lea pē ko e fakafetaʻi Sīsū ʻa hoʻo teuʻi kimautolu ʻi he ʻapiako ko ē. Pea ʻoku ʻikai ngata pē he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ka kuo nau fakaava mo e matapā ki hoʻo ngaahi fanga sipi mei he ngaahi lotoʻā kehe. Kuo nau koloaʻia mo kinautolu ʻi he koloa naʻa ke teu ʻi he ʻapi ko Siaʻatoutai. Ko ʻemau lea pē ia ʻe ʻOtua, ko e fakafetaʻi pē. Fakafetaʻi he ngaahi koloa kuo mau aʻusia mo mau taʻimālie ai he taʻu eni ʻe 73. Pea ʻoku mau toe fakafetaʻi koeʻuhi ko e ngaahi koloa lahi ange kuo ke teu pea tokonaki ʻi he ngaahi taʻu ka hoko mai na. Ka ʻoku mau fakatuʻamelie ki homau hūfanga ʻe fai ai e koloa kuo tuku mei he konifelenisi ʻo e taʻu ko eni. Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou homau ngaahi fāmili. Ka ko e tala pē ia kuo fai ia mei he Kolisi ko Siaʻatoutai. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua. Toe fakafetaʻi ʻe ʻOtua. Toe fakafetaʻi homau laumālie he fakakoloa ʻo e ʻapiako ni. Mo ia kuo ke teu pea tokonaki mo mautolu he kahaʻu na. Ko e lotu mo e fakafetaʻi ia ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 404 ʻo e himi. 404, mo meʻa ke tau hiva. ʻE Laumālie meʻa mai, ʻa feitaulalo kiate au. Tali ʻa ʻeku feinga ni, haʻu ʻo silaʻi au maʻau. Tapui hoku ʻatamai, ʻo ngaohi hao fale ai. Kapau ko hoʻo ʻie kuo u kamata ngāue ai, ʻofa ke faifai atu pē ke fonu hoku ʻatamai. Mālō pē eni tulutā, kau fiemaʻu ha moana. ʻE Laumālie Toputapu, fakamoʻoni ki ho foha, ke fuʻu ongoʻi hoʻo haʻu ʻe hoku ʻatamai kotoa, kau toki ʻiloʻilo pau kuo ke fakahoko au. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, kae ʻumaʻā e fale tapu ko eni ko Saione Motuʻa. Tapu ki Heʻene ʻAfifio, Tupou Ono ko e Tuʻi ʻo Tonga, mo Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Pīsopeliki mo Haʻa Maʻafu, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu atu Pale Fau, kae ʻumaʻā Faivaola, mo e ngaahi tuʻunga malu kotoa pē ʻo e Siasi. Hoko tangataʻeiki palesiteni mālōlō, sekelitali lahi, puleako, kae ʻumaʻā hono tokoni, fai lēsisita mo e kau faiako. Tapu ki he Setuata Lahi mo e ako lolotonga, kae ʻumaʻā e kau ngāue. Pea ʻoku fakatapu ki he kau talāsiti lahi, kau ako tutuku ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Kae ʻumaʻā e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku fakatapua ʻi he feohiʻanga ʻo e lotu pea mo e ako. Kae ʻatā muʻa kiate au e fakamonū e koloa kuo ʻomi he pule kae ʻumaʻā e kau faiako, ke fai ʻa e malanga fakamanatu ʻo e 73 taʻu. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, takitaki mālie ʻetau fononga. Pea tau lau e 73, ko e taʻu ia ʻoku tau kau ai ʻi Nafualu, ʻi he fakafetaʻia ʻo e moʻui ʻa e ākonga ni. Pea ʻoku meʻa mai mei he ʻea mo e ngaluope, mo e kau ako tutuku, mei he ngaahi potu kehekehe ʻo e ʻotu Tonga ni pea mo e ʻotu muli na. Tau kau fakataha kotoa pē he hiva ʻaki e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ke fai ai ʻetau fakamālō, koeʻuhi kuo hokosia, hangē ko e lotu lelei kuo fai ʻe he tangataʻeiki, ʻa e 73 taʻu ʻo e tāpuaki fakaʻotua kuo fai maʻá e kolisi ʻo fou atu ai, ʻo ʻikai kei fakangatangata pē he Siasi Uēsiliana, kae tofiʻa ai ʻa e lotu pea mo e fonua. Puke pē faingamālie ko eni ke u talamonū atu ki he puleako, kae ʻumaʻā e kau fehikitaki kuo ui ke mou ngāue ʻi he kolisi he taʻu fakakonifelenisi ko eni. ʻOfa ke monūʻia hoʻomou taki, pea monūʻia hoʻomou pule, mo hoʻomou ngāue. Koeʻuhi ke fakaʻāsili ai pē fakakoloa ʻo e 73 ʻi he fononga ʻoku tau fai ki he 74. Talitali lelei e kau ako tutuku kotoa pē, ngaahi fāmili, kuo mou lava mai ʻo tali e fakaafe naʻe fai ke tau kātoanga mo e ʻEiki he ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō ʻaupito, ʻoku ou laveʻi atu ʻoku tokolahi ʻa e lava mai, pea ʻoku ou tui ʻe talitali lelei ai pē mo kinautolu he ʻea mo e ʻatā ʻi he faingamālie ʻo ʻetau kau fakataha he ʻaho ni. ʻOmai e kiʻi faingamālie ke fai e fakamanatu e taʻu 73 mei he folofola Kosipeli naʻe lau mei he Sione vahe 4 pea ko e 14. Ka ʻilonga ia te ne inu mei he vai te u ʻatu ʻe au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne toe fieinua ʻo taʻengata. Ka ko e vai te u ʻatu ia ʻe au te ne tupu ʻi loto he tokotaha ko ia ko e matavai mapunopuna hake ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Kaveinga e malanga, ko e vai ʻa Sīsū, ko e matavai mapunopuna. Ko e Kosipeli naʻe lau, ko e talatalanoa ʻa Sīsū mo e fefine Samēlia. ʻIo, naʻe akoʻi pē kitautolu ʻe kakato ange hono fakahoa tatau ʻo e māmani ʻo e Siu mo e Senitaile, ʻo e vai keli mo e vai mapunopuna ʻa Sīsū. ʻA e vai naʻe fakangatangata ko e vai ʻo Sēkope mo fakamatakali ki he vai moʻui maʻa māmani. ʻOku ou kole fakamolemole ke u poaki atu muʻa he hala maheni. Ka tau vakai pē ki he ʻaonga ʻo e vai ʻa Sīsū ke fakamanatu e taʻu ko eni ʻe 73 ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Pea ʻoku fakalotolahi pē he ko e lea pē ʻa Sīsū, ʻilonga ʻa ia ko e vai ʻoku ne ʻoatu ʻoku ʻikai fakangatangata ia ki he fefine Samēlia mo e fānau ʻa Sēkope. Kae ʻilonga ʻa ia ʻe ʻoange ki ai e vai ʻa Sīsū, pea ʻoku ou tui ʻe fakakau ai pē ʻaho ni mo e taʻu 73. Ko ia ko e fiefia ʻo e taʻu 73, kau ako tutuku, kau ako lolotonga. Pea mo e malanga ko eni ʻe fakatefito ki he fehuʻi, ko e hā e fiemaʻu? Ko e hā e meʻa naʻe fieinua ki ai ʻa e Siasi he taʻu ʻe 73 kuo hili? Pea hili ange ia ko e taʻu ko eni ʻe 73 kuo tau fononga ia, te tau toe fanongo pē muʻa kuo lava nai ʻo feau ʻa e meʻa naʻe fai ki ai ʻa e fieinua. ʻE mapunopuna nai e matavai kuo foaki mai ʻe he kolisi pea mo e Siasi ke hokosi ʻa e moʻui taʻengata. ʻOmai pē haʻaku kiʻi faingamālie ke u talatalanoa atu ki he kamataʻanga pea mo e hala fononga naʻa tau fononga ai he taʻu ko eni ʻe 73 ki he ʻaho ni. Mo fakaʻilongaʻi ʻa e meʻa naʻe fiemaʻu ʻe he Siasi ke fokotuʻu ai e akoʻanga ni. Pea mo vakai ʻa e matavai pe ʻoku kei mapunopuna ʻo iku ki he moʻui taʻengata pe ʻikai. Fakataha mo ia e kaveinga fakakonifelenisi, fakafou Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e fāmili, ko ia te ne fakamāʻopoʻopo ʻa ʻetau malanga he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ʻo e kolisi. Ko e konifelenisi ʻo e 1947 naʻe tuʻutuʻuni ai ke fokotuʻu ʻa e akoʻanga ni, ke fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e ako mo e teuʻi ʻo e kau faifekau mo e kau sētuata, pea mo ha niʻihi pē ke hoko ko e pou tuliki ʻo e Siasi fakakolo. Pea ʻaho 14 ʻo ʻAokosi 1948, naʻe fai ai e lotu fakatapui ʻo e kamataʻanga ʻo e ʻapiako ni. Ko hono puleako ko Misa Kolove mei Vikatōlia, ko e BA mo e BD. Ko hono ʻuluaki tiuta lahi ko Sāmiuela Fonua mei Foʻui. Naʻe ʻuhinga hono fokotuʻu ʻi ʻAokosi he naʻe muimui pē ki he taʻu fakakonifelenisi, ke ʻosi e taʻu fakaako, ki he taʻu fakakonifelenisi hoko. Naʻe ʻikai ko ha faʻahinga ako foʻou. He naʻe ʻikai toki kamata ai hono akoʻi ʻo e kau faifekau mo hono teuteu ki he ngāue. Taʻu eni ʻe 180, talu mei he 1841 ʻia Francis Wilson ʻi Neiafu Vavaʻu. Pea naʻe hikihiki holo pē ako mo tokanga ki he kau faifekau ʻi he ngaahi feituʻu naʻe ʻi ai ha kau faifekau papālangi, naʻe mafai lahi ke tokangaʻi ʻa e teuʻi ʻo e kau faifekau. Mei Neiafu ki Nukuʻalofa, fefokifokiʻaki pē he kau faifekau sea ʻi Pangai pea mo Neiafu. Pea ʻi ai e taimi naʻe fakamaʻunga mai ki Maʻananga. Lolotonga ʻoku kei heni pē ʻa e Kolisi ko Tupou ʻo fakamalumalu ʻi he puleako ʻo e ʻaho ko ia ko Doctor Wood. Pea hoko e tuʻutuʻuni ke hiki e Kolisi ko Tupou ki Toloa. Pea ko e faingamālie ia ke fakamāʻopoʻopo mo fokotuʻu ai e ako ke fai makehe ʻa hono teuʻi ʻo e kau faifekau. ʻIkai ko e pē ka ʻoua toe fakafalala e teuʻi ʻo e kau faifekau he kau faifekau sea, kae fakamavaheʻi mai ha niʻihi ʻo e kau ngāue ke nau nofo taha ʻi Maʻananga pea mo Nafualu ke fai e teuʻi ʻo e kau faifekau. ʻA ia ko e lotu kuo fai ʻe he Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, ko e fakamanatu ko ē e taʻu ʻuluaki ʻi he 1949, ʻaho 6 ʻAokosi, naʻe toki hāʻele mai ʻa Kuini Sālote Tupou Tolu mo e huafa Siaʻatoutai. Pea lau ai e kolisi ni ko hono hingoa ia. Tokua ko e fatongia ʻo e akoʻanga ke teuʻi ha kau toutai. He kehe ange pē poto ʻa e tangata toutai he sia hano kupenga, he te ne ʻilo ʻa e tahi mo e ʻea pea mo e kupenga ke fakatatau ki he fiemaʻu ʻo e kau toutai. Kimuʻa pea fokotuʻu ʻa e kolisi, naʻe maʻu pē ʻe he ako faifekau ko ʻenau moto ko e Kalaisiʻia mo Kelesiʻia. Pea hili e fokotuʻu e akoʻanga ni 1948, naʻe ʻai ʻe Kolove mo ha kaveinga ʻe taha, ko e moto mo ia ko ʻetau langa ki ʻitāniti. Pea fononga lōua ai ʻa e ongo fakakaukau. Naʻe toki fakatahaʻi kinaua ʻe he Silver Silver ʻo e kolisi ʻi he 1973. Hoko ia ko e moto ʻo e kolisi ki he ʻaho ni, ko e Kalaisiʻia mo Kelesiʻia, ʻetau langa ki ʻitāniti. Hangē kuo tali ʻa e fehuʻi ia ʻoku tau fai he taʻu 73. Ko e hā e fiemaʻu? Ko e fiemaʻu ke teuʻi ha kau ako, tautautefito ki he kau faifekau, ke nau hoko ko e kau toutai ʻoku hoa ʻenau poto mo e taukei, pea mo e tahi, pea mo e ika, pea mo e ʻaho. ʻIkai ko ia pē kae fai e fatongia ko ia ʻa e siasi, ke Kalaisiʻia mo Kelesiʻia ʻa e langa ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. Ko e kamataʻanga naʻe fakatoʻu ako, taʻu tolu pē ʻa e ako, 1948. Neongo ko ē naʻe pē ni, naʻe hū mai 1949 mo e 1950. Ko e ʻuluaki toʻu ako ki he toʻu ako hono valu, ne fakahoko ai ko e kau faifekau hoko ʻa e toko 105. Ko e ola ia ʻo e ngāue naʻe fokotuʻu ai ʻa ʻapi ni ke teuʻi ha kau faifekau. Tokolahi ʻānoa pē kau faifekau ia ne ʻosi hilifaki nima kimuʻa. Ka ko e ola eni ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai naʻe ʻuhinga ai ʻa hono fokotuʻu ʻi he 1948. Ko e ʻuluaki taʻu ʻe 25, ne mahino ʻoku ʻaonga e teu naʻe fai ki he kau toutai mo e ngāue fakafaifekau. Mei he ʻuluaki toʻu ako naʻe fai ʻi Siaʻatoutai ni ki he taʻu ni, ko e 2021 eni. Naʻe tānaki tuʻunga he taʻu ni ʻe toko 66 mo e ngaahi fakaʻilonga fakalotu kalafi fakalāngilangi. Ko e lava ia e teu ʻa e ʻapi ni kiate kinautolu ko ia. Ka ko e siasi ʻoku ʻi ai e kau faifekau ʻe toko 475 kātoa ʻoku nau ngāueʻi ʻa e siasi. ʻOku kei malava pē ʻa e ʻapiako ni ʻo teuʻi e kau faifekau. Ko e meʻa ni tokosiʻi naʻe ʻikai fou mai he kolisi ni. Naʻe faingamālie ʻa e ngaahi potu kehe. Ka ko e ʻuhinga ko ē naʻe fokotuʻu ai e akoʻanga ni mo e ngāue ʻoku ne lolotonga fai mei he kuohili ki he lolotonga ni, taʻu ko eni ʻe 73. Te tau pehē, ʻoku lava pē ʻo fai ʻa e fatongia naʻe tuku ke fai. ʻOku feau pē fiemaʻu ʻa e siasi. Pea ʻoku tokamuʻa pē teu ia ʻa e kolisi ha kau faifekau. Pea ʻoku tau fakafetaʻi he taʻu ʻe 73 ko eni, ʻoku kei mapunopuna ʻa e ngaahi ola ki he ngaahi toʻutangata. Te u lave pē ki ha niʻihi ke ne fakafofongaʻi ʻa e ngaahi toʻu ako, pea mo nautolu naʻa nau fakakakato ʻa e fiemaʻu, hangē ko e fefine Samēlia. Pea mo tali ʻa e fehuʻi, pe ko e matavai ʻoku inu ai ʻa e akoʻanga ni ʻoku mapunopuna ʻo iku ki he moʻui taʻengata pe ʻikai. Mei he ʻuluaki toʻu ako, 148. Faifekau pē taha ʻoku kei moʻui ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻO siʻi Maka Tuʻakoi. Pea ʻoku tau fakatahataha mai he ʻaho ni, mo ʻetau fakafetaʻi lahi ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ki siʻi Maka. ʻOsi ʻene polokalama ako ki he 1951. Konifelenisi ʻo e 1951, naʻe ʻikai kau ʻa Maka ia ʻi he fotu ki he faifekau akoako. Ka koeʻuhi ko Maka ʻa e fuofua fuatapu ia ʻo e kolisi, naʻe toki fokotuʻu pē e konifelenisi, pea tohi nimaʻi pē hono hingoa, ke hū ai pē ʻo faifekau akoako ʻi he konifelenisi ʻo e 1951. Fai pē kiʻi fakamatala ʻa Maka, mahalo pē ko hono pale ia ʻi he toʻu ako ʻuluaki. Pea ʻoku tau fakafetaʻi. Meia Maka Tuʻakoi naʻe ʻi ai hono foha ʻe ua naʻe ō mai ʻo ako heni, ko Fāʻone mo Sione Tuʻakoi. Ko Sione ʻoku lolotonga faifekau ʻi he Siasi Mafua Ola, kei mapunopuna pē ʻa e kiʻi matavai ko ia, ko e toʻutangata ʻe tolu. Meʻa tatau naʻe hoko ki he niʻihi ʻo e kau toʻu ako ʻuluaki, tau lave kia Sione Siketi mei Kotu, kia Samisoni Siketi ʻi he ʻaho ni ʻi he vahefonua ʻAmelika, ki he kiʻi mokopuna ko Koheleti Siketi. Ko e toʻutangata ia ʻe tolu ʻi Siaʻatoutai ni. Ko e toʻutangata ia ʻe tolu ʻo e ngāue fakafaifekau. Sione Lepa Toʻa mo ʻAna Seini, kia Tēvita Fakataha Toʻa, kia Sione Lepa Junior he ʻaho ni he kolisi ni. Ko e mokopuna mo ia ʻa Vili mo Lusiane Vailea Saulala, naʻa na faifekau. Ko e fānau ʻa Vili mo Lusiane ʻoku nau ʻi he ngaahi loto fale kotoa ʻo e kau faifekau. ʻOku moʻui he ʻaho ni he kolisi ni, ʻi he Palavelala Tapueluelu, ko e foha ʻo Tēvita, kae ʻumaʻā e fānau ʻo Taukei ʻAhamana, ko e tamai ʻa e ongo faifekau ni. ʻIo, ʻoku mapunopuna pē ʻi he ngaahi loto fale. Ko Lopeti Taufa mo Mele Simiki kia Sela Latailakepa he taʻu ni ko e faifekau akoako. Ko e mokopuna pē mo ia ʻo Sione Kamipeli mei Hunga mo Sione Simiki mei Haʻapai. Ko e ngaahi mangaʻivai naʻe kaukaua ʻi he ʻaho kuohili, ka kuo lauʻi toʻutangata ʻa ʻenau tauhi ʻa e ngāue fakafaifekau. Naʻa nau lave mai ki he faingamālie ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Ka naʻe ʻikai ko e kau faifekau pē. Toʻu ako ʻuluaki naʻe ʻi ai ʻa Oscar Kami mei Makave, ko Mataia Silomu mei Kolomotuʻa, ko Fonua Sikaleti mei Teʻekiu, mo e niʻihi kehe, ko Vili Motuʻa Puaka. Naʻa nau kamata pē ko e kau sētuata, pea nau foki pē ʻo tauhi ʻa e siasi fakakolo. He ko e taha pē ia ʻo e kaveinga naʻe fiemaʻu ai ʻa e ʻapi ni, ke ʻi ai ha kau faifekau, pea ʻi ai mo ha ngaahi pou tuliki, ke tauhi e lotu he siasi fakakolo. Ngaahi fāmili ko eni, ʻoku kei mapunopuna, ʻoku kei tāhuli ʻa e ngaahi koloa fungani ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai ʻi honau ngaahi loto fale. Toki kamata pē ako lātaha, ko e fuofua fakaʻilonga fakalotokalafia, naʻe ako ai ʻa Sione Lātūkefu mo Sione Siupeli Taliai. ʻOku kei moʻui ʻa Sione Siupeli Taliai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai. Ko e niʻihi ʻoku kei moʻui mai mei he fuofua lātaha ko Siosaia Tava Tupou, Sione Alo Fakahua. Pea ʻoku tau kau heni mo Toketā Alfred Malakai Mone naʻe kakato ʻenau ako fakalātaha ʻi honau ngaahi ʻaho. Toe tokolahi ange nautolu naʻe kakato ʻi he kuonga kimui. Ka ko kinautolu ko eni ʻoku fakafofongaʻi ʻe Tēvita Tupou he tohi kakai ʻi he ʻaho ni ʻa e fetuʻutaki ko Mele Fakahua Redcliffe ʻi he Siasi ʻAositelēlia, ko Tēvita Tuʻikupulau Mone ʻi ʻAositelēlia, ʻoku kei mapunopuna ʻi he ngaahi loto fale ʻa e ngāue ʻa e ngaahi ʻofefine mo e ngaahi ʻofa naʻa nau fou ʻi he ʻapi ni. Kapau te u kiʻi lave siʻi ki ha niʻihi, Kalavite ʻUhila kia Senitimita ʻUhila, ko e fānau ʻa e faifekau ʻo ia, ko Loumaile mo Hāloti ʻo ʻUna lolotonga ko e kolisi ni. Lolotonga ko e kolisi ni, ʻa e toko 60 nai. Ko e fānau ʻa e kau faifekau, ko e fānau ʻa e kau ako tutuku. Pea ʻoku tau fakafetaʻi, ʻoku mapunopuna ʻi he ngaahi toʻutangata ʻe ua pe tolu ʻa e ngaahi fāmili ʻe 100 tupu, koeʻuhi ko e kaveinga naʻe fokotuʻu ʻa e akoʻanga ni. Taʻu 73 ia ko e taʻu ʻo e fakafetaʻi. Kuo hoko ʻa Siaʻatoutai ʻo ʻikai ko e akoʻi pē e kakai ke faifekau, kuo akoʻi mei heni e ngaahi fāmili. Ke hoko e taʻu 73 ko eni ko e taʻu ke tau fakatokangaʻi, kuo kamata ke lau toʻutangata. Kuo kamata ke lau toʻutangata ʻa e ngāue fakafaifekau ʻi he ngaahi fāmili. Kapau naʻe ʻi ai ha faifekau ʻi ha fāmili he kamataʻanga ʻo e lotu he 1826, ʻe toʻutangata fā mo nima mo ono ʻi he loto fale ʻi he ʻaho ni. Ko e tokolahi ʻo e kau ako Siaʻatoutai mei he ngaahi toʻutangata, kuo nau aʻu ki he toʻutangata ʻe ua mo tolu ʻe kei tuʻu holoaki mo e kei hokohoko ʻa e tāpuaki ʻo e vai mapunopuna ʻi he ngaahi loto fale, koeʻuhi naʻa nau ako heni. Ko e lotu naʻe fai ki he ʻaho ni. ʻOku mahino ai ko e matavai mapunopuna ko eni ʻoku ʻikai fakangatangata pē ʻi he Siasi Uēsiliana. Mapunopuna ʻo aʻu ki he Siasi ʻo Tonga, Siasi Tauʻatāina, Siasi Faiʻilani. Ko e palesiteni mālōlō eni ʻo e Siasi ʻo Tonga, ko e sekelitali lahi lolotonga he ʻaho ni, ko e ako tutuku ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Ko e niʻihi tokolahi ʻo e kau faifekau. Kuo langa ʻe he Siasi Kolisi Lūtele e nofoʻanga ʻe ua ʻi Siaʻatoutai ni. Koeʻuhi ka ʻi ai haʻanau ngaahi fāmili, nau loto ke akoʻi kinautolu mei Siaʻatoutai ni, ʻe ʻikai ʻi ai hano fakafeʻātungia, kae moʻui mai e hala ki he kiʻi matavai ko eni kuo mapunopuna ʻo ʻikai fakangatangata, ka kuo afuhia lelei ai ʻa e ngaahi siasi. ʻIkai ngata pē he ʻaonga atu, ko e ʻaonga mai. Naʻe faiako heni e tangata Siasi Katolika Loma ko Toketā Kafo Solomone, ʻoku kei faiako heni ʻa Toketā Feke Mafi. Mo kinautolu mei he ngaahi fungavaka kehe, ʻoku fetafeaki e matavai. Pea ʻoku mapunopuna ʻi hotau loto fale, pea ʻoku monūʻia ai ʻa e ngaahi tafatafaʻaki ʻo e lotu pea mo e siasi. Taʻu mālō eni ʻe 73 ʻo e feʻofaʻaki ʻa e kolisi ni pea mo e ngaahi siasi kehe. Pea ʻoku tau fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ko e vai keli pē ʻo Sēkope naʻe keli maʻa hono hako. Ko e vai mapunopuna ʻa Sīsū naʻe foaki ke inu ai ʻa e ʻapi ni. Pea ʻoku mapunopuna ia ko e vai moʻui maʻa Tonga pea tafe atu ki tuʻapuleʻanga. Ko e toʻu ako hono fā naʻe toki kamata e ako fakatikonesi. 1958, 1960. Ko e kau ʻuluaki ako ko Mele Silatolu mei Pea, ko Vika Lutui mei ʻUiha, ko Tupou Taumoefolau mei Hunga, mo ʻElenoa Tuʻakilaumia mei Houma. Fakafetaʻi, ʻoku kei moʻui e paionia he ʻaho ni, ko Tupoutuʻa Taumoefolau Fuisatu ʻi Nuʻusila. Ko hono ʻofefine ko Seneti Fuisatu, ʻoku kei mapunopuna ai ʻa e kiʻi matavai fakatikonesi. Naʻe tonu pē ke ʻi ai ha ngāue fakatikonesi ʻa e siasi, ke ʻuhinga ki ai hono akoʻi e kau tikonesi, ka naʻe ʻikai. Ka naʻe teʻeki ai pē ke fokotuʻu ha ngāue ia. Ka ko kinautolu ko ē naʻe fou mai he ʻapi ni kuo nau hoko pē. Kuo mavahe pē, kuo hoko pē kinautolu ko e kau faifekau. Tau fiefia ʻoku ʻi heni ʻa Mele Malinga Mausia. Ko Fonofaʻa Mafi, naʻe hū ia ʻo Sētuata, pea toki faifekau. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e kau faifekau naʻe fou mai ʻi he hala naʻe fakatangata he ʻaho ko ē. Kuo mapunopuna pē ako fakatikonesi. Taʻu ʻe 10 ko ē naʻe toki ʻosi. Taʻu ʻe 8 mahalo. Ko e kapiteni ʻo e Kolisi Siaʻatoutai, ko e tamaiki fefine ia. Kuo liliu e moʻui ia, ʻa ia naʻe fakafalala ʻiate kitautolu ke akoʻi ai e kau faifekau. ʻOku mapunopuna ki he matavai ko eni ki he houʻeiki fafine, ako fafine. Tau lau monū ai ʻaho ni. Ko e taha e tāpuaki ko e taʻu 73 ko eni, ko e fānau e kau faiako, ʻoku nau toe ō mai pē ʻo lau toʻutangata ʻi he lakanga faiako. Melelei Niumeitolu, ʻofefine ʻo Taliai mo ʻElaona, mokopuna e faifekau Siaosi Niumeitolu. Vikatōlia Kaufolau Vaipulu, ʻofefine ʻo Sioeli mo Kahaʻu, mokopuna e faifekau Tēvita Kaufolau. Feofaʻaki Vea Matahau, ʻofefine ʻo Taniela mo Louena. Pea ʻoku ʻi hena Tēvita ʻAokusi, ko e foha ʻo Loniseni mo Meloni. ʻOku ʻi hena Tēvita Toa mo Noataka, ko e foha mo ia ʻo e faifekau. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e kakai ʻoku kamata ai ʻa e tofa hala foʻou ki he kahaʻu. Pea ʻoku ʻi ai e tokotaha Tafea mei Niua, ʻoku ne lolotonga fakatoka ʻe ia ha hala foʻou. ʻOku lau toʻutangata e kau faifekau, ʻoku lau toʻutangata ʻa e kau ako tutuku ʻo e kolisi. Pea ʻoku tau ʻunu atu eni ke tau lau toʻutangata ʻi he ngāue, ʻi he ʻofa, mo e mamahi ʻo e ʻapi ni. Ko e Vai Mapunopuna naʻe ʻikai ko e kau ako pē. Naʻe kamata pē ko e ako Lātahā. Haʻu e puleako hono tolu ko Paul Trigg, fakaava e matapā ki Pilitānia, kamata toʻo kalasi ki he polokalama PD. Haʻu ki he 80 tupu, 70 tupu, kamata e polokalama ko e Master in Religious Education. Haʻu Toketā Sale Savea ʻo kamata e polokalama PD. Kuo tuʻutuʻuni ke fai Master in Philosophy. Pea ʻoku ou tui ko e fakamanatu hotau taʻu 75, ko e kiʻi kakala ia ke tau tui he ʻaho ko ia. ʻOku mapunopuna mo tupulekina. Ngaahi hingoa pē eni ʻe niʻihi ʻoku ou lave ki ai, pea kole fakamolemole atu kimoutolu ʻoku lava mai. Tau mai ai ʻe tanu ʻa e ngaahi hingoa ʻo e ngaahi fāmili. ʻOku ou lave atu he pongipongi ni ʻoku ʻi hena ʻa ʻAtiola, ko e Haukinima, Tuʻakoi, Lokotui, fāmili Vaka, Puloka, Fisihoi, Halaufia. ʻOku tau fiefia ʻoku ʻi heni e ongo mātuʻa ko Salesi Kauvaka pea mo Tei mei Nomuka. Naʻe ʻikai ke nau nau faifekau. Naʻe ʻofa pē he kolisi ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Pea ʻoku tokolahi. ʻOku ʻi ai e kiʻi fānau hena, e tangata mei Kolomotuʻa ko Tīmote. Toko tolu fefine, ako kātoa ʻi Siaʻatoutai. ʻOku ʻi ai e kiʻi fefine hena mei Taʻanea. Kātoa e fāmili mo e fanga faʻē, ō mai kātoa ki Siaʻatoutai. Moutolu ʻoku ʻikai ke u lava ki ai, ʻoku tohi pē homou hingoa he tohi ʻofa ʻa e kolisi ni. Pea kapau ʻoku pehē ʻa e tohi ʻoku tau tohi, hono ʻa e tohi ʻoku ʻikai tohi ʻaki ha nima. Fakaʻosi, ʻoku iku koā ʻetau Matavai Mapunopuna ki he moʻui taʻengata? Kapau ʻoku haʻu ha taha ʻo ako heni ʻi he ʻū koloa ʻo e ʻapi ni, ʻi he moto ʻo e ʻapi ni, ʻi he ʻuhinga ʻo e hingoa, ka ʻikai aʻu ki he moʻui taʻengata, ʻoku teʻeki ai ke ke hū mai koe ki Siaʻatoutai. Kuo ʻosi fakapapauʻi pē ʻa e ngāue ia, ʻa e ikuʻanga ʻo e kau fou mai ki he ʻapi ni, ko honau hala ʻonautolu, ko e hala tanu ia ki he moʻui taʻengata. Pea ʻoku tau loto lahi ai ʻi he taʻu ko eni ʻe 73, ke hokohoko atu pē ʻetau tauhi fatongia he ʻoku tau ʻilo, heʻikai iku laufānō ʻetau fakaongosia ʻoku fai he ngāue. He ʻoku tokoni ʻa e ʻEiki ke fakaʻiku ʻaonga. Fakaʻosi ʻaupito, ko e pole. Taʻu eni ʻe 73, kau ako, kau ako tutuku. Ko e tokolahi ʻo e kau ako kuo teuʻi, kuo lava kakato e ngaahi polokalama ako. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hanau ngāue nautolu ʻe fai he siasi. Monū e kau faifekau, ko e hala ia ko ia, ko e kau sētuata, ʻoku tofa atu e hala ko e kau tikonesi ʻoku nau aʻu mai. Ka ko e pole ʻo e taʻu ʻe 73 ko eni, kau ako tutuku ʻo e Kolisi Siaʻatoutai. Mai muʻa ha kiʻi taʻu ʻe taha maʻa e ngāue ʻa e siasi. Taʻu ʻe ua. Pea ko koe ʻoku ke fanongo mai, naʻe lava hoʻo teuʻi heni, ka ʻoku ʻikai ʻi ai haʻo ngāue ʻaonga he ʻaho ni ki he konifelenisi pea mo e siasi. taʻu 73 ko eni ʻoku ou fakaongo atu. Tuʻu mai. Tuʻu mai muʻa he ʻoku lahi e ngāue ia ke fai. Pea ʻoku ʻikai lau taʻu. ʻO mana ke tō mai he ngaahi toʻu ako ki muʻa ka ʻoku kei toe haʻo ivi. Fakafetuʻutaki mai ki he puleako, fakafetuʻutaki mai ki he ʻōfisi konifelenisi. ʻOku lolotonga fiemaʻu ha kau ngāue ke fai e ngāue naʻe ʻuhinga ai e Kolisi ko Siaʻatoutai. Ka ʻoku ou fakamāʻopoʻopo, fakatauange pē ʻoku ongona e pole mo e kole ko eni ʻoku fai mei he konifelenisi mo e siasi kiate kinautolu kuo lava nau teu ʻi he ʻapi ni. Tauange mo e ʻOtua Māfimafi ke kei fakainu kitautolu he vai ola. Ko e vai ʻoku ne fakafiemālie ʻetau ngaahi fiemaʻu. Pea ko e vai foki ʻe mapunopuna hake ke tau hokosi ʻa e moʻui taʻengata. ʻE koloa e ʻaho ni, ko e fāmili. Ke kamata ko eni ke tau lau toʻutangata, ke tau lau toʻutangata ako, lau toʻutangata kolisi tutuku, lau toʻutangata faifekau mo ngāue ʻaonga. Ko e konga ia e fakafoʻou laumālie ʻoku fai ki hotau ngaahi fāmili. Ko e talaʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku lau ʻi toʻutangata. Pe ʻoku ke kamata ha taha tofa hala foʻou, ʻe lau ʻi toʻutangata ʻa e nofoʻia koe ʻe he ʻOtua mo hono Laumālie. Ke tauange ko e taʻu 74, ʻe ʻi ai ha ngaahi toʻutangata foʻou ʻe ului mai ke fai ʻene ngāue. ʻI he huafa ʻo e ʻOtua Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi mei he fakaʻosi ʻaki ʻa e malanga fakamanatu ʻo e pongipongi ni ko hono 632 ʻo e folofola himi. 632, mou fakamolemole ʻo meʻa ke tau hiva. ʻEiki lelei ko koe pē ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e lahi ʻo e faingataʻa ʻoku mau toloto ai ni. Pētelihake palōfita, ko hai fua takimuʻa naʻa ne foaki ho kakai ʻa e kuonga muʻa. ʻOiau ʻa e ngāue naʻa nau fai, ko e taki ʻa e fononga, ʻo taki ki he monūʻia, fou ʻi he faingataʻa. Naʻe ʻikai tuʻu ʻenau mafai ko e ivi ʻa tangata, ka naʻa ke fakatuʻotuʻa tokoni ka nau lava.